Gemeenten en soarchpartijen yn Noardeast-Fryslân binne in online petysje begûn om it regear op te roppen mei te wurkjen oan de nije soarchstruktuer yn de regio. Nei it faillissemint fan de Pasana Groep, wêrûnder sikehûs de Sionsberg yn Dokkum, ha de partijen juster in plan opsteld om yn de regio soarch te behâlden. Minsken kinne oant en mei tiisdeitejûn de petysje op petities.nl tekenje. De petysje wurdt 10 desimber oanbean yn Den Haag, wannear't de Twadde Keamerkommisje oer de Pasana praat.